Nos ta den Koral Tabak. E motibu ta ku polisnan ta hasiendo investigashon di un outo ku a haña kimá riba e tereno aki. Na momentu ku patruyanan a yega i tambe bomberonan a tuma nota ku tin un persona morto kimá den e outo aki. Pa mas informashon nos ta papia ku bosero polisial, señor Suarez. Sí, sí, ta cuadra, obviamente, central a yama mi, splica mi cu nan mester haña un auto cu tabata kimando, ora nan a bay wak den auto, nan lo mester haña cu tin un cadaver sinta den man di chofer den e auto. Kico polis tin di informacion? Ta trata di un hende homber? Bueno, te na e momentonan aki si ta dificil pa bisa, awor e departamento forensico a yega pa nan bay haci nan investigacion. Oki ta un poco prematuro, ta central a ricibi e noticia di un persona cu a pasa aki banda mira e auto na candela y el a meld central. Central na su turno a meld e patruya y brandweer. Ora brandweer a yega, nan a bin haña e situacion manera mi a splica, un auto practicamente completamente kima y cu un curpa den dje. Esey ta mas o menos ki ora e suceso ki a pasa? A e melding cu e auto ta kimando? Bon, e melding, a comprende cu e persona cu a meld central a mester a meld binti pa shete djabe meinta. Ora ki ta hasiendo e investigashon a tin algun pista, hay algun reakshon di hendenan ku a mira algu, outo kore sali, no tin nada ainda? No, te den momentonan aki mi no tin informashon ei. Awor reshershi taktiko i tambe manera mi bisa e personal di forensiko a yega pa nan hasi nan investigashon. E kurpa e ta su so den outo, no tin nada pone den banda algu ku por kana riba dje? Awor aki manera mi a splika ku e personal di forensiko a yega i nan ta bai hasi e parti ei. Semper nos ta keda alehá pa nos no daña loke nos ta bisa spornan ku por tin, anto pa nan por hasi nan trabou mas mihó posibel. Kurpa ta rekonosibel òf ta karbonisá? No, segun mi a komprondé di e promé patruya ku a yega nan, e ta kompletamente karbonisá. Polisnan ketu bai ta sigui investigá e kaso pa asina hay un klarashon. Kon tur kos a bai. Pa Telenoticia, ami ta Injo Marsco.